Бэс ыйын 22 күнэ 1941 сыл. Хас дьиэ кэргэн, дьон-аймах олоҕор, историятыгар өйтөн өспөт суостаах өйдөбүлү хаалларбыта. Саха норуота сэрии бастакы күннэриттэн ыла Советскай Союз бары норуоттарын кытта бииргэ Ийэ дойдубут көҥүлүн, дьолун, чиэһин иһин охсуһууга туруммута. Саха сирин чулуу уолаттара алаастарыттан арахсан уоттаах сэриигэ барбыттара. Күҥҥэ көрбүт көмүс оҕолоро, хоһуун уолаттара кыайыылаах-хотуулаах төрөөбүт түөлбэлэригэр этэҥҥэ төннөн кэлэллэрин туһугар кырдьаҕас аҕа үрүҥ аар тойонтон, аал уотун иччититтэн көрдөһө, ааттаһа олорбута. Ийэ дойдубут көмүскэлигэр турар-турбат барыта туруммута. Саха сириттэн бу улуу сэриигэ 62 тыһыынчаттан тахса ыччаппыт саа-саадах тутан охсуспута, инники кирбиигэ эрдээхтик киирсибитэ. Тыылга оҕо, дьахтар, оҕонньор абаран-сатаран тураннар бары бииргэ түмсүбүттэрэ. Тулхадыйбат дьулуур, булгуруйбат модун санаа сирдьиттэнэн бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ. Уоттаах кураан, уһун сут буолан, лимиит, нуорма наһаа кыратыттан күнү быһа күүстээх үлэҕэ сылдьар дьон күүстэрэ өһүллэн, күннэрэ харааран, тыһыынчанан колхозтаахтар тыыннара быстан охтоллоро. Төһө да ыар кэмнэр буолбуттарын иһин, бары биир бигэ санаалаахтара: кыайыы биһиэнэ буолуо дии. Бары күүһү фроҥҥа, бары күүһү кыайыы туһугар диэн кынаттаах тыллар хас биирдии киһини, ыалы кыайыыга кынаттыыр куолакал буолан дуораһыйбыта. Элбэх ийэ, эбэ илиитин сылааһын иҥэрэн, сылаас таҥас тигэн, уоттаах сэрии хонуутугар көмөҕө ыыппыттара. Элбэх да ийэлэр, эбээлэр күн тэҥэ саныыр оҕолорун, сиэннэрин, эдэркээн бэйэлээх ийэлэр саҥардыы аҕа буолбут кэргэттэрин, саҥа тыллаан эрэр кыргыттар доҕор уолаттарын сэриигэ таараннар быыс буллаллар эрэ, этэҥҥэ эргиллэн кэлээр дуу диэн алгыс тыллаах истиҥ суруктарын ыытаннар сылайан сууллубут саллаакка күүс-уох эрэллэрэ. Элбэх да эдэр дьон, элбэх да кыыс уол хаана тоҕуннаҕа. Кинилэр кимэн киириилэргэ өстөөх буулдьатын сирилэс тыаһын аннынан төрөөбүт төрүт буордарын, дьоннорун-сэргэлэрин, доҕотторун санаан ыллахтара. Ийэ дойду барахсан ахтылҕана уохтаах даҕаны, таптала күүстээх даҕаны. Кыргыһыы хонуутугар күннэри-түүннэри өлөр-өлбөт икки ардынан Ийэ дойдуларын көмүскүү сылдьар саллааттар дойдуларыттан кэтэһиилээх сурук кэллэҕинэ, харахтара сырдыыра, күүстэригэр күүс эбиллэрэ, санаалара чэпчиирэ. Сэрии киһи уйулҕатын хамсатар, кутун-сүрүн аймыыр алдьархайдаах да тыл. Төһөлөөх харах уута халыйбыта, киһи олоҕо быстыбыта, таптаһар сүрэхтэр арахсыбыттара, хас оҕо тулаайах хаалбыта, хас ийэ, аҕа оҕотун сүтэрбитэ, төһөлөөх баҕа санаа туолбакка хаалбыта буолуой? Баҕар, оҕом, кэргэним, доҕорум этэҥҥэ эргиллэн кэлээрэй диэн күннэри-түүннэри сэриигэ аттаммыт суолларын маныыллара. Доҕордуу норуоттар геройдуу утарсыыларын уодаһыннаах өстөөх тулуйбатаҕа, Кыайыы знамята Ристаах үрдүгэр кытыаста кыыспыта. Сэрии хонуутугар ууну-уоту көрсүбүт буойуннар кыайыы кынаттанан тапталлаах дойдуларыгар, төрөөбүт алаастарыгар эргиллибиттэрэ. Ийэ оҕотун, Кыыс уолун көрсөн үөрүүлэрэ үрдээбиттэ, кымыстаах чороон күөрэйбитэ, сэргэлээх түһүлгэ туоната дьолунан туолбута. Буойун эн тыыннаах ордоҥҥун этэҥҥэ эргийдин дойдугар, сир киинэ улуу Москва куоракка, дойдубут бары куораттарыгар, сэлиэнньэлэригэр Кыайыыбыт салюта ньиргийэр, сибэкки букета халлааҥҥа айхаллаан ыһылла үрэллэр.